א מענטש גייט, א מענטש גייט נאך דעם שטן, און צום סוף גייסטו ביטער חרטה האבן, אבער די מינוט זעט אויס ווי די, איז לעבן זה לעבן זה, א מענטש פאלגט דעם אייבערשטן, און ער ווייסט אז ער גלייבט באמונה שלימה שטייט אין חזל, אין אדם שומע לי ומפסיד, אין אדם שומע לי ומפסיד, איך האב שוין געזאגט כמה פעמים, איך recommend זייער שטארק, איך בין נישט צו recommend ן, ס'איז דא א גליון הליכות החיים. גייט ארויס א איד א צדיק אין סקווער, רבי הערשל ראזענפעלד, און און שיינע הלכות, זייער שיין, זייער מורא'דיג שיין, ער האט א ענין צו ברענגען מעשות פון אין אדם שומע לי ומפסיד, אויפן אייבערשטן דערלייגט מען נישט, דאס איז יסוד האמונה, יסוד האמונה, ס'איז כולל ממש אלע דרייצן אני מאמין'ס, אויף אויף אין אדם שומע לי ומפסיד, ס'איז איינע פון די אני מאמין, דער אייבערשטער איז גומל שכר, אבער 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 עס איז אזוי וויכטיג צו וויסן, ווייל ס'איז לעבן אין א וועלט פון נסיונות, א מענטש טראכט איך וועל זיין א בהמה, איך וועל זיין דער אפגעריסענער, איך וועל זיין דער לעלוניק, די איינציגסטע וואס האט נישט קיין WhatsApp, די איינציגסטע וואס ווייסט נישט וואס טוט זיך, איך וועל זיין דער איינציגסטער וואס ווייסט נישט וואס טוט זיך, איך וועל זיין דער איינציגסטער נעבעכל, איך האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים די תורה אויף נח מצא חן בעיני השם, איך האב דאך נישט געזאגט קיין שיעורים לעצטנס, דארף איך דאך משלים די אלע סדרות, נח מצא חן בעיני השם, שטייט דאך נישט אז קודם האט גאפשטיין געווען ערליך, און נאכדעם שטייט. קודם שטייט נח מצא חן, די גאנצע דור איז געווארן פארדארבן, כ'האב שוין אסאך מאל געזאגט, די אידן וואס הערן מיך שוין יארן אז זיי שוין גיין פון די נאז, כ'האב שוין מסתמא געזאגט צען צוואנציג צען מאל זיכער, אבער איך האלט ס'איז זייער גוט געווארן. ס'שטייט סוף פרשת נח די גאנצע דור איז געווארן פארדארבן, דור המבול מיט אלעם, אונז ווייסט מיר וואס דער אר"י הקדוש זאגט אז פאר משיח וועט קומען נאכאמאל דארף קומען דור המבול, דור הפלגה, דור המבול איז די פריצות, די טומאה, די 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 מ'קען זיך נישט היטן די אויגן, מ'קען זיך נישט. רבי שלמה ברייער זאגט מיר אז זיין טאטע געווען פון פון זיין טאטע געווען א אלטע טאטע רבי מרדכי הערש ברייער דוד ברייער'ס טאטע האט אייניקלעך דא אהרלע סאמעט איז א אייניקל דער וואס זינגט דער זינגער די מאמע זאל ברייער גרויסע משפחה זעכציק קינדער מיין איך זיי האבן עס געהאט געווען דושינסקי זיין טאטע געווען דושינסקי א תלמיד פון רבי יוסף צבי דושינסקי געלערנט מיט רבי ברוך מילער בחברותא געלערנט מיט ברוך מילער בחברותא זאגט ער אז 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 ער געלערנט מיט רבי מאיר באנסדארפער בחברותא. קיצור רבי אהרן האט דאך אריינגעבאקען די קינדער אין זיינע תלמידים א שמירת עיניים, נישטא אזא זאך מען הייבט אויף די אויגן, נישטא אזא זאך מען הייבט אויף די אויגן. זאגט ער איך בין געגאנגען ווייזן מיין טאטן, שפאצירט מיט מיין טאטן שבת אבי געקומען דא צו א שמחה דא אין קרית יואל, און מ'איז דורך געגאנגען שבת צופרי א גאס, זיי האבן געפירט און מ'האט געוויזן מ'בויט דא א שיינע דורכגעגאנגען א גאס, דא בויט מען א שיינע הויכע נייע בית מדרש. טאטע געב א קוק זיי בויען דא, נישט געוואלט אויפהייבן די אויגן אין גאס, אלטע איד, איך זאג טאטע ביסט נישט אין ביסט נישט אין גאולה ביסט נישט דא אין קרית יואל ס'איז גאסן די גאס איז ליידיג ס'איז שבת צופרי די גאס איז ליידיג נישטא קיין איין פרוי אין די גאנצע גאס, איך זאל אויפהייבן די אויגן אין גאס, טאטע דו מוזט עס זען, האט אים אריבער האט אים אריבערגעקראסט די גאס נאנט צו יענעם בילדינג, בויט זיך א הערליכע בית מדרש, ארום האט ער אים געוויזן, אוי איז טאקע א שיין בית מדרש, אבער כ'האב נישט געקענט פועל'ן ביי אים, איז געווען א אלטער איד, כ'האב נישט געקענט פועל'ן ביי אים, אויפהייבן די אויגן אין גאס, און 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 ווי איז קומט מען אונז צו שמירת עיניים, וואס ווייסט מען אונז, אזוי איז געווען רבי אהר'לע ראטה'ס תלמידים, און ס'איז א חיזוק אין שמירת עיניים, איז מסוגל צו לערנען רבי אהר'לע ראטה'ס ספרים, האט אריינגעלייגט אזא מסירות נפש, אזא ברען, אזא פלאקער, זיין ערשטע ספר האט געהאט א הסכמה פון רבי זכרונו לברכה, שלחן הטהור, קדושת אכילה. ווייל ער האט געגאנגען פאר חשוב'ע צייט ווייל ער האט געגאנגען פארקויפן זיין ספר שלחן הטהור ער געגאנגען פון פון שטאט צו שטאט פארקויפן זיין ספר און געגאנגען מיט א אונגארישער איד מיט א ראש הקהל בוך און אינגערמאן וואס פארקויפט איר דא א ספר וואס איז דאס ספר וואס א ספר איז דאס אזוי געווען אמאל מ'גייט חפץ חיים איז אויך אליינס ארום געפארן פארקויפן דעם משנה ברורה'ס און וואס א ספר איז דאס פרעגט ער פון רבי אהרן זאגט ער א ספר וואס לערנט אויס אזוי צו עסן אינגערמאן איך וועל אייך רופן אויף מיטאג אט וועל איך אייך אויסלערנען וויאזוי צו עסן, איר דארפט מיך נישט אויסלערנען וויאזוי צו עסן, איך קען ברוך השם עסן, איך קען אייך אויך אויסלערנען, כ'מיין צו זאגן איך קען די אכילה גוט, עטס שטאמטס מיר רעדט צו ענק וויסן וואס מ'וויל פון זיין לעבן, און ס'דא אזא זאך ווי קדושת אכילה, א איד וואס בשעת'ן עסן טראכט ער פונעם אייבערשטן, בשעת'ן עסן טראכט ער אז ס'איז ווערט באשאפן, פשוט'ע כוונה, ווערט באשאפן, לאמיר גיין אויף די וועג פשוט'ע, ר' הערשל פלעגט אויך אלץ זאגן, פשוט'ע כוונות. פשוט אין זינען בורא פרי העץ, א שיינעם orange, שיינעם עפל, עס איז שמייכלט די קאליר, די טעם, די די וועג וויאזוי דער אייבערשטער האט עס איינגערעפט אין א שיינעם רויטן, א רויטע עפל, א רויטע, דער אייבערשטער האט עס איינגערעפט א קאליר, עס זאל שרייען, עס זאל שמייכלען צו א מענטש.